Mazal ur d-iban ara i Tizi Wezzu kra n wejdid icudden ar tufranin uselway n tegduda n 17 yebrir i d-iteddun, menɣir asbeddi sɣur lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, n yiwet tesqamut n lwilaya ideg d-ttekkin iselwayen n ddayrat, 21 yid-sen, akk d inemhalen deg yeḥricen yemxallafen. Win iheddren s yisem n lwilaya neɣ l'attaché de presse Mass Ɛezzab Sliman yenna-d deg yiwen wulɣu akken lwali yumer ad d-ilint akk ttawilat ilaqen akken ad ɛeddint tufranin di liser. D acu kan, ass n lexmis, yebna umaru Yasmina Xaḍra ad d-yerzu ar temdint n Tizi Wezzu. Yasmina Xaḍra, usmi-s aḥeqqani Muḥemmed Muselhul, yebna ad d-yerzu akken ad izzenz s ustenyi neɣ la vente dédicace n wedlis-is ajdid. Meɛna, mebla ccek, d tagnit ideg ad yettwasteqsi ɣef usenfar-ines tikin di tufranin n 17 yebrir, i ɣef i d-yewwi awal uqbel ad yettwastixer deg uxxam n yedles n Lezzayer di Lpari. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.